suhteliselt nõme oli, selline imeline kastik valgas. Need läheb vigade peale. Jaa, tavaliselt on see nii sensitiivne koht, et siin filmida ei saagi, aga siin saab, sest see on mänguvärk. Jah, eelkõige on ta, ja siin on see vetsupott. Ainuke vahe, et on jälle klosetti. Ja näed, kuidas on peeglid nendeks juhtudeks, et Robert Roose, kas keegi saaks teha. See pott polegi avatav, ma ei tea. Huvitav. No siin on dopinguohud. Mis siis siin keelatud on, näed? Kofeiinitablette, siis mõtlesingi tarvitada. Ei, ma ei ole enam sportlane. Aga et FRL ka on ja Panadol on ka ju levinud. Ja jama natukene. Liftis ka hand desinfektsioon. No, aga. Siin on ta päris poisike. See on Jüri Jaansoni hõbe. 5. katse alles. Pea 39 tuli all. Üksinda. Ühe paadi. Ja tal pole ka mingeid varjusid ehk varimeeskond. Nagu kuna meie tundmendaks on nii ka kannad siin. Nad Rally Estonia võitja karikas on juba siin. Ja mis kodkas see on? No võt need ainuke, mida ma kirjun, on need kirjad, mida peab lausa luubiga vaatama siin. See on see vabapüssiorjutuse meeskondlik võit. Aga mõtle, kui hästi on ta laki all säilinud. See on aastast 1939, nagu oleks 20 aastat vana end. Olümpiamedalid on siin. Selles mõttes see lett on parem, et ta ei ole nii kõrge. See on nad ja maailma nimed. Uutšender on siin on Kevin Määr, Vosniaki, Paavo Nurming olnud. Ronaldo on ka Eestis on. No siin on tõesti noor. Ja Marit Björgen muidugi. Ja Mart Poomne reaktsiooni sain. Ja näed siin Kanger, Taaramäe, Kirsipuu, Kontorit, Kanepi, Paruto.
Venno hunt kango myrsä. Meitä markkuumiaisia sinä valtavan. Mä rintaa mäkään. Jonkin rivuun. Se on se topel. Nousignaa sitä lapselta niin mä Martsiini saa tõstakin ka. Ja vist Jüri Tamme on. Jah, Jüri Tamme number 4. Se on Kelli silta, kun seda ma tean niigi. On Gerd Kanter oma seal. Tallinna Arsenali teoses püss. Ma mõtlesin, et see on Ineessid oma. Aga ei ole. Heinalipp, jah. Tema see. Kotkase oma. Las ma arvan, kuidas see põhimõte käib. Äkki niimoodi. Jah, ongi. Sa kaarti liigutada niimoodi. Vahi. Eks ratast oli sulle kõik natukene keerulisem improviseerida vaja. Huvitav. Hästi töötab. Tätä pyhää näppuga ei jännämistä. 2 näppuga ei tahagi. Suusannakin. No ja siis klikid peale, siis näen. No muita, aga lippu saab heisata ühe käega. Lippu heiskamine on nii kerge tegevus. Ajan ennast püsti ja natukene. Siin on jah see väärada valgus. Gustav sulle. Ei ole. Se on hea tool, ma olen tool.
ilmikutuse mäng on ka selline. See on ka kinni pandud põrandal. On kell kohvi. Jah, aga kaasaegsete medalit ei ole siin. Maagia kõrgjas omad on siin. Maagia kõrgjas. See on olnud, et siin valge tausta ma praktiliselt ei näe. Parasport toodi lõpuks ka muuseumisse. Mina tean neid alasid palju. Laskesuusatamine mulle ka meeldib. Eriti muidugi murdmaasuusatamine eriti. Kossu ka jõudleda. Mäesuusatamine ka. Ujumine. Jah, matšstokking on matš. Ma näen, siin on kõik meie kunagised Anneli ajast Maksimovat ja Kõrgjas tunnen ma isiklikult. Teisi kordad olen näinud, matši olen näinud tervetus. Eikä niitä koulun potsia. Muut mä on se, missä mulla määntyi. Tanel Leake. No ja. Siin saab natuke rallida ka.
siihen kehavissa tunti tätä tekemään. No jollakin vaikka raskekas. Sporttenna vapaudessa. Ja siitä saa muuten trepistä vasta naisena. Kautta kessan kessa. Ja sen sinne ei tarvitse kuskeekin pärjää. Timpekomitealla suhteen. No ne nimet ei juttamalla kyllä jääpurjetta ja saartelta niinkä looginen. Voimme. Nyt näistä vanhaissa tehdään raskeusti. Onko se näin mistä on siis värissä muhumaat väritty kyske pärnomaat. No ja he imästä tulimat tulevat ja maat. Täällä on meille Kapernaumista. Sitä mä ei tiedä. Sitä mä ei tiedä. Mikäs siinä siis meidän Jyri Losman on keskeisesti. Jyri Losman on hyvä mies. Ja paljon siitä maikkakin tunnee. Laitetaan sportityöt. Viinleen sopettajalle. No ja siinä on paljon kaneetiksi treenat okkeet nyt on Paris laittipiiriä näissä väliin. Onkas se on vähemmän? Ei tuo pizzaa. Tämä on Riisvarskaa kaikista. Ja Hakkensmith on näet. Tarttu. Viljanti. Voi saa hyvästä. Jyri Losman on. Aika idäntämään. Luurishan me kaikkea maailmaa. Ai varaston kaikista. Näin mä kaikkea. Mä varaston. No se on se vanha pistak, missä nyt ei saa kohdata. Meillä vanha kiitos sitä on. Mut se on toppinen se sitten. Nyt mä ite laitin, että mä liittin. Takatunto kujoiset siinä jonain. Kalevi Kalpaveri. No Pirita V-pitun. Jääpälinen. Tapauksena koko haarikkavaksi saakkaan. Kajaan semmoista käveläkään.
12 ja need on tondid. jah, näeb Aleksander Klomberg. aga noh, see on digitaliseeritud, mustvalge on tehtud nüüd värviliseks. tehnika on võimas.